Kws ntau mas xab tas, ntau fws lug zoo li no xwb na. Saib mas. Haus ob taub dlej, ob taub mas haus lug lawm. Tsis txaus haus. Ob taub qua no yog ob taub qua kws dlej xwb tab puas tseem yuav nyaj hab. Sab tag npaum tab puas tseem yuav qe hab mas. Yuav tas na, mas ib tsam lawm mas tas lawm. Muab qhov khwv maim rau peb hlo ni. Khwv maim ib pluag sau rau peb. Saib peb mus kwv. Ua, kuv tho, kuv tho, muab kuv tho. Nyob tuaj. Ua, tus kuv tau. Xu tas tas na. Ua tsis tso tau kiv peb lawm, saib mas tseem yuav ntuav hab. No tsob nthaum ua muaj ntau dlua xwb tsob ko. No xwb, thaum twg muaj xawm mas ua rau peb saib na cov phooj ywg na.